So sabi na ako ka na ba, ganyan akong lingi-lingi, si Vince may nakabantay ko, labi na ako kinsaning niya, kari ba o? Gusto taga madalag dali. Ali, pero na si Vince. Uy, ala na, si Vince may nakabantay, sapa taga madalag mo na pa? Bago-bago pa. So palit og pan, gigutom daw siya. Dili mo kan. Ha? Gutom ka, palit og pan ron. Ginanggang saging lang siguro, kay moro may ma-afford si mong papa. Ay, dito. Oy, day. Oy, nakita lagi mis taga madalag o dalaga na. Si Benzo. Nabilin kay naghikay ito. Then Nalibron na pikol. manukan sa pulan. Sumukan. Itan. Si Itan mo kuya gud na to, tukbalo nga. Wa po nis plano gud nga mo are. Murag na kuan lang ba? Ha? Si Benzo mga taga madalag mo na mga gagmay pagkay ni sa una karon dalaga na. Sige day.